L'ase montat al cloquièr, sus l'etiqueta del BDQS de sa cooperativa. Podètz faire fisança a la marca de fabrica, l'esperit i es e lo vin es del bon. Publicitat gratuita. Aquò dit, donques, lo chen qu'èra pas, disi pas tan mal dire nascut, èran a pena, a pena d'omenets coma aquò, nauts coma doi botelhas, que amé ma sòrre nos preniá sus ginolhs e començava de comptar. Un sus cada ginolh, un de sos contes preferats, perque èra un grand comedian, èra un òme enòrme, pas grand, mès enòrme, amb una votz que veniá de bas, e un comedian extraordinari, que sabiá faire valer sa votz de tota manièra, e que sabiá gardar son public. Alavetz, una d'aquelas qu'aimava lo mai èra lo conte del campanièr de Tròssa que fasiá parlar las campanas. Aquel òme fasiá parlar las campanas, èra un don. Mès èra un coquin. E las fasiá parlar mai que mai lo jorn de la fèsta. E perque èra un coquin e que flatava son monde, i fasiá dire lo nom del riche de l'endrech. Aquò fasiá una polida campanejada. Ta la vinha, Jean Bertrand, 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 ta la vinha, Jean Bertrand! Talèu acabat la campanejada, descend los escalièrs quatre a quatre e va cò de Talavinha, qui èra talament content qu'i donèt un farratat de vin. Passa cò de Jean Bertrand, qu'èra talament content qu'i donèt un farratat de vin. Mès quand passèt cò del baile, ah, ah, foguèt una autra cançon. De qué? I diguèt lo baile. Falso cadau! Las ai ausidas, tas campanas, que fotián de Talavinhas e de Jean Bertrands a quatre lègas a la ronda. Mès del baile, n'ai pas ausit mencionar. Qui t'a fait acibale? Lo paure campanièr aviá doblidat lo baile. Fa pas res. Torna montar amont, e aquí, Talavinha Jean Bertrand lo baile, Talavinha Jean Bertrand lo baile, Talavinha Jean Bertrand lo baile, lo baile, lo baile. Quand passèt cò del baile, èra talament content que li donèt doi farratats de vin. Cric, crac, mon conte es acabat. Atal, d'aquela galejada iniciala, a Menèrba ne sabon quicòm. E an l'esperit fotisquet a Menèrba. An l'esperit fotisquet. Aviam un curat a l'epòca, un curat qu'èra un sant òme de curat. Aviam pas res a i reprochar, setat que s'èran avisat, pensavan qu'aimava un pauc tròp la tisana de gavèla, lo vin de messa. E a Menèrba, lo vin de messa es del bon. Cada matin, quand montava a l'autar, Mossur lo curat preniá son calici avant de beure lo vin, disiá: Nòstre Sénher que vos aimi, Nòstre Sénher que vos aimi, e òp! Diguèron: cal saupre se Nòstre Sénher o s'es quicòm mai. N'i agèt un qu'agèt una idèa. Dessús un missal, sabètz que d'aquelas letrinas que i a aquí, que i a de Bon Diu, de Sant Iròt, d'Àngels Bufarèls, de diables, etcetèra, copèron un diable aquí que fasiá just lo rond al fons del calici. E, amb la complicitat del vedèl, lo dimenge d'après, a la messa, pam, tira empegon al fons del calici. Mossur lo curat, aquel dimenge, trapèt que i aviá plan pro de monde a la messa, mès èra brave e atribuèt aquò a l'influéncia del Sant Esperit. Se sona, s'esquilha lo Sanctus, s'esquilha l'Evangèli, s'esquilha l'Elevacion, e al moment de montar, de beure son vin de messa, Mossur lo curat, coma cada jorn, comença: Nòstre Sénher que vos aimi, Nòstre... Ah! De veire aquel diable al fons del calici, aquò i fotèt un còp! Fa pas res, se daissèt pas decramponar. E grand siá plaser, te'n daissariá pas una gota quand t'escanèssa. E òp, beguèt lo calici. Cric crac, mon conte es acabat. Mès, un còp de mai, qual es qu'a volgut nos faire creire que lo folclòre èra tota la cultura occitana? E pasmens, après èsser estat una granda cultura, après nòstra lenga èsser estat la primièra, la lenga de la primièra granda cultura de l'Occident, en seguida de la conquista que se sap, tombèrem dins l'oblit, foguèrem pas mai mèstres de nòstra lenga e de nòstra cultura. E alavetz aquela lenga e aquela cultura se refugièt cò das petits, cò das païsans, mai que mai. E aquela granda tradicion populària s'es amassada a travèrs colonizacion e segregacion a travèrs dals sègles. E es pas estonant que nòstris escrivans de uèi poson dins aqueste folclòre plan sovent sa legitimitat sociala. Aquò ne foguèt dal paure Bodon. Mon amic Joan Bodon, qu'es l'escrivan contemporanèu lo mai important de la cultura occitana e que moriguèt i a quauquas annadas a l'atge de 54 ans, après nos aver daissat una pila de romans que son legits a milierats d'exemplaris, e per de joves e per de vièlhs, e que deman van devenir una de las causas mai importantas de la cultura occitana d'aqueste temps. E Joan Bodon prenguèt atal mai d'una idèa e mai d'un conte ausit de la boca de sa maire, mès una mai que mai qu'ai reculhida, una legenda, la legenda, qu'a titolat La romança de la vielhòta, e que Bodon a mes en literatura. Escotatz La romança de la vielhòta de Joan Bodon. Se sietèt la paura vièlha sus la pòrta de l'ostal. Lèu lèu carguèt sas lunetas e se metèt al trabalh. Triava de favas gròssas dins un topin descuetat e sabètz se despachava que dejà se fasiá tard. Las pastras anavan claure. En l'alenc, al campanal, lo clèrgue sonèt l'angèlus. Tin, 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 tin. La vièlha levèt lo cap. Pausèt lo topin per tèrra. Coma s'anava signar, vegèt la mòrt davant ela, poguèt pas doblar lo braç. La mòrt portava la dalha, l'agusava amb una còta, amb una còta tota negra, e disiá pas cap de mot. La vielhòta la pintava, tota freja de susor, mès abans de far las tèrras se plorèt coma un nenon e diguèt d'una votz rauca: Se me daissavas un jorn, las semenariá las favas. Se me daissavas un jorn. Aquò, diguèt la vielhòta, diràn toti los pepins. Aquò, diguèt la vielhòta, diràn toti los nenins. E se los volètz pas creire, vos menaràn cap a l'òrt. Lo jorn ont las favas gròssas acabaràn de florir, e veiretz sus las flors blancas que lo solelh fa lusir una paura taca negra pintrada aquí pel bon Dieu. còl de la vielhòta, que las favas del país cada an pòrton pietadosas, dirés un de profundis. E de vielhòta en vielhòta, aquò me fa pensar qu'ai un messatge a vos faire passar. Aquel messatge lo portèri de Còrdas, de Còrdas sus Tarn, de Tarn, de Còrdas sul cèl, la vila probablament d'ont venguèt l'ancian que me daissèt son nom. Aquí i èri anat per d'animacions divèrsas, per la television en particulièr, quand una vielhòta me venguèt trapar e me diguèt: «Mossur, vo'n vòli contar una, ieu tanben. Que belèu la sabètz pas, amai belèu la tornaretz contar.» Messatge complit, mameta, l'ai contada, recontada, l'ai escrita e vos la torni contar ben. Aquò èra un francimand e un occitan que discutavan del meriti de sas lengas respectivas. Naturalament, lo francimand se la voliá illustra. La lenga de Sant Loís e de De Gaulle, la lenga de Racine, que sabi pas qué, de Francés Sagan, etcetèra, etcetèra. L'occitan se daissava pas faire. Sabiá legir que los trobadors avián existat, escotava los cantaires, coneissiá lo sermon de Mossur Sistre, enfin, voliá, de temps en temps se cantava: «Ò mamè, crompa-me uns caigòts.» Bon, las causas s'enverenavan. D'autant que per çò qu'èra de l'onestetat, per çò qu'èra d'èsser finaudèl, lo francés se coflava. De tant que l'autre, que ne podiá pas pus, i diguèt: «E ben, vosautres, los francimands, siètz pas solament capables de dire mèrda pròprament.» Ah! E ben, diga-vos! L'autre se quilhèt. Nia! Vesètz ben, sabètz pas dire mèrda sens ne manjar la mitat. Ne parlem pas que de vièlhs o de vielhum. Nòstra literatura es tanben dins l'actualitat. E aqueles dròlles que caldrà ben i la tornar donar, aquela lenga que i raubèron, perque i la raubèron. E aquò es un crime qu'a pas ni de nom ni d'excusa, dont la França nos deu reparacion. Donques, de temps en temps, aqueles dròlles, amai sovent ara, que n'i a mai que mai qu'aprenon la lenga, ne rencontran. E ne rencontran, n'avèm a l'ostal. E aquí un poèma fait per mon pichòt filh, a qual aviá donat un cotèl. Lo cotèl de Jean-Mic, escotatz. Que ne farem d'aquel cotèl? Copar la carn, lo pan, mès pas copar carn de crestian! Per aponchutar un fiulet, ten lo delenc, qu'aquò fa nhac, e lo talha fòra, manhac. Aquò fa pic e nhac, se fa bèl bèl. Un carretièr a totjorn un cotèl. Per copar nos, faire un arquet, pelar la poma fina pèl, per curar de rusca un barquet, cossí s'agusa un cotèl? Cal de paciéncia e d'escopit. Amont la planhièr de seguit, atal fasián desobrats pel bèl bèl, qu'un carretièr a totjorn un cotèl. Tu jògas a sabre cotèl entre los cubes de ciment ont vei rosegant nòstre temps. E ieu me remonto a bèl talh d'òlgas de saba de chaval, tot capusant la crotz de mon bèl bèl, qu'un carretièr a totjorn un cotèl. Trauca las pòchas un cotèl. Mès qui pòt far? De moneda a semenar n'avèm pas, donc qui pòt far? E daissai-me capusar per bèl bèl aquela crotz qu'es al cap del cotèl! E pasmens del papeto, del papeto me'n soven, Del temps que lo fòc èra l'ama de l'ostal, lo vesin, tornamai, lo papeto, e pas per un folclòre de conte, ja se'n contava al pè del fòc, e ne vos contarai quauqu'unes, mès lo vesi pas coma dins un folclòre, lo vesi coma quicòm d'animat, lo vesi totjorn que teniá, èra el lo foatièr, èra el lo mèstre del fòc que se clinava aquí a costat del fòc. E butava un pauc lo soc. De biais, mès a copets, l'ascla èra bèla e las fòrças i èran pas pus. Las cendres las sarrava a mesura. Avián d'ausina, quauquas socas entrants per far durar lo temps davant un fòc que dura. Un estelon que fasiá lo cabús tornava d'un còp de mordassa noirir la lada, en petejant sa volada de beluguetas. Aquí pausava una broqueta e n'empusant dos soquirons. Lo fòc ten companha, papeto, qu'aquí me retròbi pergris, pausant un bròc, lo bufet a la man e las cendres qu'enramban a capusar lo soc, quilhar la flama. E l'ausissi que ditz: «Ah ben, un polit fòc!» Ja se'n contava al pè del fòc, de verdas e de pas maduras tanplan, amb aquela expressivitat dels òmes de la tèrra, amb aquela expressivitat d'un pòble qu'a pas besonh de reçaupre de leçons de civilitat d'endacòm mai, del moment que sa civilitat naturala es la de tota una civilizacion. Mès d'un pòble qu'a pas paur dels mots, qu'apèla un gat un gat, e que per parlar d'amor o del sèxe o de qu'es que siògue, ditz las causas coma son, naturalament. Alavetz, vos vòli contar una que l'ausiretz pas a la television, au mens encara, perque me la refusèron, per de que aquel monde que a la television passan tant d'asenadas, soi-disant finaudèlas, aquela expressivitat de natura, aquò los blaça. Dison un cul de lampe, mès dison pas lo cuol de la padena o lo cuol d'un panièr. Alavetz, aquò se passava al Pont de Treves. Treves es un vilatge a costat de Carcassona, ont i a un pont que sauta Aude, un pont qu'a mai de 100 mètres de long. E i a mème lo pont vièlh e lo pont nòu, donc i a ja totjorn un pont. E long d'Aude, long d'Aude, coma de long de totas las ribièras, i a de vin. Sabètz çò qu'es de vin, aquò que se torcís aquí, que se pèla e que se'n fa los panièrs. Sabètz cossí se fan panièrs, se comença per faire lo bas, apèi, petit a petit, se monta aquí dessús que... E un jorn un panieraire èra anat faire de vins long d'Aude. Ah, dins totes los vilatges i a tanben un camin ont de preferença se'n van los amoroses. Aquò es un pauc tradicional, sabi pas se se fa ara dempuèi lo temps, mès enfin, avèm totes conegut aqueles camins que los amoroses d'abituda i èran pas arrengats. E aquí qu'a Aude, a Treves, a Treves, donques, lo camin dels amoroses passa per tradicion sul pont d'Aude. E justament nòstre panieraire, Arribava amb son faire de vin e ne trapèt un parelh long del camin que, enfin, èran plan pro luènh, que diguent qu'avián penjat quatre cambajons a la meva cavilha. Enfin, lo canheraire se virèt de l'autre costat e passèt camin. Mès l'endeman, l'endeman lo gojat lo venguèt trapar. Tot al còp, li diguèt: «Digues pas res perque l'ai vist ièr al soèr, enfin, digues pas res perque, comprenes, ne vòli faire ma femna.» «Ah», diguèt lo canheraire, «ne vòles faire ta femna? Perque, coma començavas pel tiol, pensavi que ne voliás faire un panièr.» De l'amor pòt prene plan d'autras formas. L'amor pòt prene plan d'autras formas e l'avèm cantat quand èrem joves, lo canta la joinessa tanben, e aquí un poèma de joventut coma una ligason amb la joventut totjorn recomençada, escotatz La flor vermelha de ta rauba. La flor vermelha de ta rauba espelida al cap del camin. La flor vermelha de ta rauba espelida coma un solelh. La flor vermelha de ta rauba espelida al còr de mon còr. La flor vermelha de ta rauba, podiás pas saupre, saupràs pas que tot lo jorn l'aviá cercada amb lo zèl de l'emmascat, que l'aviá vista al plen aure e dançarèla dins lo vent, que l'aviá vista sus l'estrada e dançarèla dins lo vent, destapant naut aquesta nuda al picanhar de ma talent, que l'aviá vista al pè d'un aubre, vista dins mas mans e faunhada dins non sabi quane bordèl, per non sabi quana abraçada, quane crime o quane bèl-bèl. Laissa tombar ta rauba roja, tota l'astrada es dins l'amor. Siás arribada, indiferenta, amb ton front de cada jorn. La flor vermelha de ta rauba espelida sus ton retorn. Siás arribada indiferenta, podiás pas saupre, saupràs pas la meuna espèra envermelhada d'aquel jorn de rauba solaç. Siás arribada indiferenta, amb los mots de cada jorn. Laissa tombar la rauba roja, tota l'astrada es dins l'amor. Mas aquela masca de vida non i garda qu'una mascariá. Ò, meuna amiga, meuna amiga, doça la boca e l'amistat, mas l'amistat es un sòrt bòrni qu'a bèl èime nos es getat, es tot los còrs al còr de l'ombra, tibats coma pèl de tambor. Daissa tombar ta rauba roja, tota l'astrada es dins l'amor. E ja que pasmens, dins certanes endreches de Corbièras, de Montanha Negra, de Cevena, lo país se despòbla. E arriba tot ara tota una populacion cosmopolita de vacancièrs o de retirats, quand es pas d'hippies, que al cap d'una bòria perduda se meton a faire venir de crabas. La Losèra se despòbla tanben. Mès de Losèra me'n ven d'arribar una que fa veire que çaquelà la galejada i es totjorn viva, amai de nòstre temps. Abans d'anar pus luènh, escotatz la que me fisèt mon amic Clement. De Mende. Aquò èra un papà que lo soèr ajudava lo pichon a faire los devers. E un soèr, lo pichon arribèt en diguent: «Papà, nos an dit de situar la Iogoslavia.» La Iogoslavia, la Iogoslavia, macarèl. tròca la man de Lausèra. I a toti la man de Lausèra. I a las fèstas, i a las vòtas, i a, enfin, toti los qu'an quicòm a dire sus la man de Lausèra. La Iogoslavia pòt pas èsser lèd. Agacha Florac, Florac, pas de Iogoslavia. A Mende, pas de Iogoslavia. Agacha Maruèjols, Maruèjols, pas de Iogoslavia. Tròca la man dels PTT, i a toti la man dels PTT, i a lo Sant del Jorn, i a las Lunas, i a lo plan de Mende, i a lo plan del departament, i a tota la populacion, enfin, i a tot. Tornar a Florac, pas de Iogoslavia. A Mende, pas de Iogoslavia. Agacha Sant Chale. Ah, a Sant Chale, perqué i ai pas pensat pus lèu? A Sant Chale, la Iogoslavia pòt pas èsser lèd. Quand trabalhavi a la fabrica a Sant Chale, i aviá un iogoslavo que trabalhava amb ieu e veniá en bicicleta. Alavetz disen que aquel país del pòble qu'arriba tanplan difícil que se meton a faire venir de crabas o autras causas. Mès faire venir de crabas es vengut un pauc una especialitat. E aquí donc, coma un conte de nòstre temps, un conte que renovèla nòstra literatura de uèi, en presa totjorn sus sa personalitat occitana e en presa sus son actualitat tot cort e sus son temps. Es aquesta cançon, es lo vièlh, totara sol e el darnièr, dins son canton, tot lo monde es partit, demòra amb sas quatre fedas en atendent de morir, e vei arribar un d'aqueles hippies que van prene la jaça vièlha, la pus nauta bòria, e lo vièlh fa sa reflexion. Es lo vièlh que parla. Escotatz la cançon de l'hippie. Tu, l'hippie de la jaça vièlha, de qué diable fotes amont? Amb tas cauças reussadas, ton pèl long, ta femna t'a maladracada, que pasmens la puta de qué? Es pas per distraire un vièlh pastre, sai totara sol el darnièr, qu'avètz daissat vòstra famina pel desèrt e lo fumarièr. Mès aima tas crabas, ton gos t'aima plan. Belèu, nòstre tèrme, belèu, te valdrà. Sabiás pas margar una dalha, faire palhat, plantar un caulet. Ara plòu pas dins la cosina. Un camp ben verd, l'òrt un pauquet. Dos dròlles trepan, tas esquilhas me fan resson. Valent, valant, t'ai ajudat a ma manièra. Entre vesins, en rondinant que del miaular de las guitarras l'èrba creissiá pas d'un pam. Mès aima tas cabras, ton chin t'aima ben. Belèu nòstre tèrme, belèu te valdrà. Los camins van, los camins venon. Montan aicí, tiran aval. Faguèron rire las agaças d'un carnaval de dos chavals. Mès lo camin, ièr tot bartasses, torna recobrar sos rodals. Veirem ben se ton nis d'agaça, ton carnaval de dos chavals, a la fin d'un ivèrn tròp paure, te tirarà mai cap aval. Mès aima tas crabas, ton gos t'aima plan. Belèu, nòstre tèrme, belèu, te valdrà. E del temps que lo país dels pòbles, que lo monde se'n van, i a tanben eths hilats. Alavetz, as eths hilats, èi l'abituda de dedicar una anecdòta. Per un còp anirem a París. Aquò nos cambiarà. A París, dins un bon ostal, dins un bon ostal borgés, ont se fa fèsta, entre monde, del bon monde. Ont se fa fèsta, ont se dança, ont se luncha, ont se luncha, sai pas, ai pas l'accent anglés, amai quand parli francés, mais enfin, fa pas res, avètz comprés. Bon, enfin, una soirada de familha de qualitat. E aquí i aviá dos amics, doncas, qu'èran convidats e qu'arriban a la soirada. Çò primièr que veson es una dameta qu'èra polida, polida, adobada, coma aquò. Un d'aqueles dos la convida a faire la primièra dança. Quand la dança soèt fenida, l'autre li ditz: «Dança plan.» Los dos amics, n'i aviá un qu'èra de Luc e l'autre de Lesinhan, enfin, d'a pus près, d'a pus près apr'aquí. Perque se sapièsse pas tròp sa deçaupuda, i faguèt coma aquò: «Es una carreta!» Bon, la soirada passèt. Se dancèt, se lunchèt, se beguèt, se faguèt tot çò que voldretz. E l'azard volguèt qu'aquel mossur se trapèt que faguèt la darnièra dança amb aquela polida dameta. Alavetz, tot lo monde se saludèt, e alavetz, la dama, qu'èra pas nascuda entre Luc e Ornasons, mès qu'èra nascuda entre Besièrs e Bedarriu, se vira cap al mossur e ditz: «E ara, mossur, la carreta es desatelada, l'ase pòt tornar a l'estable.» E caldriá parlar, perque avèm lo dreit de ne parlar, caldriá parlar de nòstres trobadors. Perque aquí n'i auriá de contes, de contes e de racontes, ont lo conte es venguda una part de l'istòria culturala universala. Caldriá parlar de Jaufré Rudèl e de sa vida, de Jaufré Rudèl que traversava la mar per anar trapar la princessa de Tripòli e que moriá dins sos braces en arribant e que Rostand a fait La Princesse lointaine. Caldriá parlar de Guilhèm de Capestanh e del còrn que mangèt, que lo jalós de marit i faguèt manjar lo còr de son amanta, de son amairitz, e que Stendhal e d'autres van tornar raportar de per lo monde. Caldriá parlar del monge de Montaudon, que obeïèt al comand del rei d'Aragon, qui comandèt de manjar de carn, de cortisar las dònas, de trobar e de cantar, çò que faguèt. Caldriá parlar de Gaubèrt de Pèthsigòt, que, en tornant de la guèrra, s'arrèsta dins un vilatge per volontat de femna e que, dins un ostal ont las femnas èran a vendre, tomba sus la seuna. Caldriá parlar de Perdigon, rare trobador collaborator, que, perque aviá collaborat amb los franceses envasidors, foguèt renegat per tota la populacion, pel daufin d'Auvèrnha, que lo deseiretèt de çò que i aviá donat e que foguèt obligat de se refugiar dins un covent. Caldriá parlar de Pèire Vidal, qu'aviá pres una pèl de lop e se faguèt caçar per l'amor de la loba, de Ramon de Miraval, etcetèra. Tot un monde, tot un monde que nos an amagat, tot un monde que dont sián los eiretièrs e que nos an dit qu'aquò èra pas vertat e que deviam pas la saupre. Per de qué? E per de qué nos an dit, donques, que la cultura occitana èra res qu'un folclòre? Sabèm aquel molon, aquel molon de romans d'umanitat que totas las grandas universitats del monde coneisson. Donques, per parlar dels trobadors, ai causit una pèça, una pèça entre autres. Nos an dit tanben que la convivença, qu'apelàvem nosautres convivença i a 700 ans, e que dison tolerança, ben, nos an dit que l'egalitat de sèxe, nos an dit que lo sens de la libertat, que, etcetèra, que lo pacifisme èra de nocions modèrnas. Per de qué nos an dit aquò, quand fa partida de nòstra civilizacion dempuèi mai de 750 ans que lo trobador Marcabrun cantava, escriviá e cantava aquesta romança que ai causit coma per illustrar los trobadors. Aquí la romança de Marcabrun. A la font clara del verger, sul gravàs erbut a plaser, a l'ombra d'un avelanièr, a son aise demest las flors e lo cant novèl sasonièr, trapèri sola a mon voler la que tot solaç m'a levat. Èra donzèla de castèl, la pus bèla de çò pus bèl. La vesiá escotant l'aucèl, sola al mièg d'aquela frescor. Mès quand ausiguèt mon bèl-bèl, se carrovilèt sans pietat. E se plorèt davant la font, soscant del còr al pus prigond. Jèsus, diguèt, ò rei del mond, de vos me ven granda dolor. Per vos servir es de besonh que los milhors daisson lor don al vòstre nom santificat. Per vos es partit mon amic, lo pros, lo gent, lo bèl amic. Demòri sola, còr afrig, amb mos desirs e mos plors. Ah, maudit siá lo rei Loís e sa crosada e sos presics que tant de dòl nos an portat. De l'ausir ieu devariá, près del riu la vòli sostar. Bèla, disi, de tròp plorar passís la cara e los colors, e las colors. E vos cal pas desesperar. Lo que fa lo bòsc verdejar pòt donar jòia a bèl braçat. Sénher, respondèt, cresi ben que Diu aja de ieu mercé. Son paradís dison qu'es plen de tantis pauris pecadors. Mès aicital m'a pres mon ben, m'a pres mon paradís tanben, quand mon amic me l'a raubat. I arribèt après aquò de siècles e de siècles de silenci oficial per aquesta cultura. Lo tèxte que veni de dire foguèt escrit ais environs de 1150. Valent a dire que fa mai de 750 ans. Passèt de siècles e de siècles, e lo pòble se passava a travèrs los contes de doctrinas, d'idèas qu'èran seunas, seunas, e se passava aqueles contes, e èra tota una granda cultura silenciosa, ont, coma diguèri totara, de vodú posant, coma se posavan dins nòstra legitimitat sociala e dins l'afirmacion d'una personalitat que despassa lo caractèr folcloric per l'umanisme popular e l'umanisme tot cort que ten dins el, que despassa l'esperit d'un simple folclòre. Atal, per illustrar los grands contes, ai causit lo conte de Misèra. Lo conte de Misèra l'aviá ausit dire al Quenque, a Menèrba. ont aviá ausit dire per el una de las versions. Perque, coma fòrça d'aqueles contes populars, i a mai d'una version. Mès èri talament petit quand l'ausiguèri dire que me'n soveniá pas pus. E ne trapèri atal divèrsas versions escritas ençà e enlà. Mès demest aquela, n'i a una qu'es vertadièrament la mai polida qu'ai trapada, es la de l'escotaire, la de Desèuse, dins sos Contes d'un pescaire de luna. E coma disiá Mir quand escriguèt Lo curat de Cucunhan, cada aucèl, vertat, fa sa qualitat d'uòu. Alavetz, ieu me soi adaptat lo conte a ma manièra. Coma despèi, disèm, lo començament del monde, cada contaire renovèla e met a son èime, a son biais, lo conte e la tradicion qui venon del fons de l'umanitat, del moment que lo conte es çò que nos demòra de pus vièlh que los òmes ajon començat de pensar. Escotatz lo conte de Misèra. Un còp èra, i a belèu 1000 ans d'aquò, belèu mai, i aviá a Casavièlhas un faure qu'èra paure coma Jòb e mai cargat de dròlles qu'un gos de piuse. Endacòm mai me diguèron qu'un chin de nièiras. Quand aviá pro tustat sul fèrre d'un solelh a l'autre, èra forçat d'anar raspinar pel tèrme per noirir sos pilhats. E l'apelavan Misèra. Aquò foguèt just del temps que Nòstre Sénher lo Vièlh li deu i passèt per la canturla de venir faire un torn sus tèrra. Prenguèt amb el Sant Pèire, Sant Josèp e Sent Pacià de Languí, e gara-la aquí partit, montat sus una vièlha sauma, que çaquelà coneissiá los missants camins. Mès lo carrairon èra tant e tant marrit que la sauma se desfarrèt d'un pè. Urosament, èran en vista de Casavièlha. E d'aquí estant, s'ausissiá Misèra que tustava sul fèrre. Pim, pam, pam, pim, pim, pam, pam, pim, pim, pam, pam. Bonjorn, brave òme! Me farrariás pas la sauma en pagant lo degut? Diguèt lo bon Diu. Ah! Vau dire que tombai mal. Justament, ai pas cap de fèrre de prèst. Mès se siás pas tròp pressat, ne pòdi faire un. Amai, garatz que se farrarà pas aquel pè. Atal faguèt. Misèra èra un crane farregaire. Pim, pam, pam, pim, pim, pam, pam. L'afaire de comptar quatre, lo fèrre soèt prèst e la mira ferrada. Atal plan, diguèt Nòstre Sénher. E ara quant te devi? Quant me devètz, quant me devètz? A voi veire, vedi que siás tan curiós coma ieu, vai. Entre nosautres, per un fèrre, aquò compta pas. Ah, aquò's brave, diguèt lo bon Diu. E ben, per la paga, pòdi faire quicòm per tu. Demanda-me tres causas e te las donarai. Eh? E te las donarai. Misèra ne reveniá pas. Sant Pèire estava dins las còstas. Demanda lo cèl, demanda lo cèl. Lo cèl, uh, es tan naut lo cèl. Tombèsse d'amont, sus la cima de Sant Lop, i copariá los òsses. Demandi, demandi, tè, vesètz aquela cadièra? E me demandi que los que s'i seiràn se pòscon pas pus levar d'aquí que m'agradèsse de dire: lèva-te. Ah, plan, diguèt lo bon Diu, e ara? E ara, e ara, e ara, vesètz la figuièira davant la pòrta, e me demandi que los qui acamparàn de figas, se pòdon pas pus despenjar, d'aquí que m'agradèsse de dire despenjatz-ne. Ah, plan, diguèt Nòstre Sénher, e ara? Sant Pèire, que li fotiá un còp de coide dins las còstas, demanda lo cèl, demanda lo cèl, ah, que pareis que petèsse de tan naut. Demandi, demandi, a ben, tè, vesètz ma tabatièra, demandi que los que i posaràn sián cambiats en formigueta, e se'n pòt pas pus tirar tant que m'agradèsse de lo veire. Atal plan, diguèt Nòstre Sénher, ne serà fait segon ton voler. Fai-ne a plaser e per bon usatge. Mès Nòstre Sénher lo vièlh aviá pas passat lo canton, montat sus sa sauma ferrada de nòu e seguit de Sant Pèire e de Sant Josèp, que lo diable èra aquí, un òme que veniá de refusar lo cèl. Pensatz s'èra de bona presa. Ah! I siás, misèra! Allez, te meni! Oh, i a pas fuòc a l'ostal. I a pas res que prèsse, amai se pòt dire que tomba. Èri justament en trin de far la destral d'un paure boscassièr que la petèt sus un ròc e èra al suèl. I la cal que lo pigassa en aquel trabalhador, anem. 5 minutas, tè, assetètz-vos sus la cadièra, aquí 5 minutas, lo temps de m'acabar e serà fait. 5 minutas passèron. Misèra, picava lo fèrre, pim, pam, pam, pim, pim, pam, pam, pim, pim, pam, pam, pam. Lo diable èra totjorn aquí. 5 minutas passèron, 10, 20, mièja ora, e lo diable ja se torcissiá, e i aviá ben sautat dessús, dejà, s'èra pas que se podiá pas derrabar dessús sa cadièra. S'aganha que s'aganharàs, vegèt ben que se'n tirariá pas. Alavetz se plorèt. Daissa-me partir, misèra, daissa-me partir que i a prèssa. Veuràs. Mès dirèi pas lo mot que non m'ages daissat 100 ans de mai de vida. Per fòrça, lo diable foguèt obligat de passar per aquí. E risiá que d'una gauta. Mès de la fotra que lo teniá en se n'anant, lachèt un pet de tron que i sordèt tot lo país. Pasmens, lo diable pèrd pas la memòria. Al cap de 100 ans e pica, èra aquí acompanhat de quatre diablatons. Ah! Aqueste còp m'escaparàs pas, misèra! Que tal? Èra desesperat. Daissatz-me pasmens lo temps de me cambiar de farda. Vesètz que soi tot espelhandrat, lo temps de cargar una camisa e un parelh de cauças a pus près pròpri, mès que vai que i minge, tè, dins aquel temps manjatz quauquas figas aquí, que se figas de Marselha, que caduna i a sa gota de mèl. Lo diable, los autres gromands coma de diables, esperavan pas qu'aquò. Mès se trapèron penjats al figuièr per las barbas, coma per de cròts. Alavetz se plorèron. Daissa-nos partir, misèra, daissa-nos partir que i a prèssa. Coma voldretz, mès dirèi pas lo mot que non m'ages daissat 100 ans de mai de vida. Un còp de mai, lo diable, 100 ans e pica après, èra aquí. Misèra se trapèt enrodat tot d'un còp de 12 diablasses. Aqueste còp te poiràs pas desdire. Amai me desdisi pas, èra desesperat, e vos pagariá plan un còp a beure, s'èra pas que soi talament paure qu'ai pas solament un veire de vin dins l'ostal. Tè, aumens profitatz lo tabac que me demòra, aquí ma tabatièra, profitatz lo tabac que me demòra. Al diable vai. Agèron pas pausat lo det dins la tabatièra, qu'èran cambiats en formigueta, lo diable tampèt lo cobertor aquí dessús, metèt aquò dins la sola pòcha qu'aviá pas traucada e vai te faire la lèbre. Tot lo temps que lo faure de Casavièlha agèt lo diable dins la pòcha, la tèrra foguèt un autre paradís. I aviá pas mai ni messorguièrs, ni raubaires, ni pachaquejaires, ni putas ni cocuts. Digun fasiá pas pus quincanèla. Lo prètz de l'inflacion èra en deflacion e lo prètz de l'essença diminuava cada setmana. Mès apelèron aquò l'atge d'òr. Mès tant de temps durèt aquel temps mannat que lo rei podiá pas mai pagar sos gendarmas, sos CRS, sos jutges e sos uchièrs. E l'armada èra tota al caumatge, exceptat quauquas unitats de la marina e de l'aviacion que s'èran reconvertidas dins lo torisme. Aquò podiá pas durar. Aquò podiá pas durar, lo rei faguèt mandar misèra. Ah, ja misèra se pòt faire coma aquò. E èra dificil de desobeïr al rei. Enfin, dobriguèt la tabatièra que quand foguèt signat que lo diable lo tornariá pas cercar jamai. Pasmens, lo temps corrís, qu'es son trabalh de córrer. Un jorn, quauqu'un tustèt a la pòrta de Misèra. Quand anèt dobrir, agèt la mòrt davant el. La mòrt, aquela tanben portava un fotral de dalha. Mès de tant qu'èra vièlh e las de trigossar de marrana, aquesta la seguiá. Mès un còp dins l'autre monde, foguèt un autre afar. Quand arribèt a la pòrta del cèl, Sant Pèire lo coneguèt. Ah! Arriba, vièlh chòt! Quand te va disiá de demandar lo cèl, e ben ara te pòdi pas pus reçaupre. Quand arribèt al purgatòri, aviá pas de passaban. Quand foguèt a l'infèrn, ja aquí totes los portals èran dubèrts. Mès quand i cridèron: «Qual siás tu?» E que respondèt: «Soi ieu, Misèra», totes los diables a l'encòp, de la vergonha, de la fotra, de çò que i aviá fait dins l'autre monde, lo fotèron defòra a còp de forca. Alavetz rodèt. Rodèt e rodèt. Ròda que rodaràs dins lo negre de l'eternitat. Rodèt durant de sègles, de temps e de temps. D'aquí un jorn que, per desubrança, li dèu i diguèt de tornar sus tèrra. E cresi que sus tèrra, Misèra, i l'aurem per totjorn. Se lo vesètz, donatz-i lo bonjorn. Ieu, lo darnièr còp que lo trapèri, lo gal cantèt e la sorneta. E sièm ben aicí, lo país del vin, e lo vin encarna ben, a ben encarnat a mai d'una epòca, e encara dins la nòstra, tota la nòstra revòlta, coma tota nòstra civilizacion. E es ben lo vin qu'es dins aqueste país lo simbòl de l'èime e de l'esperit que pretendèm èsser pas que occitan. Se'n pòt parlar un còp de mai per la galejar, en galejant coma en contant, d'un biais o d'un autre. Se parlam de çò que a rire. I aviá un còp dos gavaches que se rencontravan. E un que ditz a l'autre: «Sabes, deman me'n vau a París.» «Ah, vas a París? E prenes la femna?» L'autre l'agacha. Mas al País Basc, fai seguir lo vin? Non. E ieu quand vau a París fau pas seguir las femnas. Per illustrar lo vin, la literatura d'òc a fòrça tròces que son de tròces d'antologia. N'i a aquí un qu'aimi mai que mai, es pas cap de poèma, es un tròç d'una pèça que servís lo Ciclòp e que son escrivan es lo clapassièr Pèire Azemà, que foguèt un de mos mèstres, un mèstre a pensar, mès tanben un mèstre de la lenga e un mèstre del còr. Dins aquel Ciclòp, Ulisses, en tornant de Tròia, que s'es perdut sus la mar dins las tempèstas, a fenit per abocar, per faire naufratge sus las còstas de Sicília. E aquí es tombat entre las mans del Ciclòp. Entre las mans del Ciclòp i a tanben lo satir Silène, Silène, filh de Bacus. E dins l'espèra d'un jorn fotre lo camp, de s'evadar d'aquí, Ulisses, per aver las bonas gràcias d'aquel Silène, i ofrís una bota de vin sauvada del naufragi. E aquí Silène que canta lo vin que, dempuèi el tanben qu'es tombat al poder del Ciclòp, a begut gaire que de lach de craba e d'aiga de las fonts. Ò linde roge vièlh, negatz tota dolor, e cochatz tota tristum atau ditz, cançon gaia dau bon frasc empalhat qu'òm beu a la gargalha, e d'un biais o d'un autre, enfin, s'enchichorla, e piòi, bandat a clau, a plena man sorla, cap al blau dau cièl, sa jòia destremida, e cantar jusca tant qu'on age la pepida, per recomençar mai, e de lònga, e totjorn a t'onorar. Ah, Bacus, mon amic, mon amor. E aquela revòlta que fasiá allusion tot ara, aquela revòlta que, despuèi 1907, a pres un sens e que foguèt la qu'es encara, de temps en temps, la de la vinha de uèi, ai escrit un poèma aquí dessús, un poèma que se titola Lo darnièr crostet. Lo darnièr crostet èra una pancarta de 1907. Èra pas una pancarta, si, èra una pancarta ont èra escrit lo darnièr crostet e i aviá un crostet al cap d'una caravèla. E foguèt escrit aquel poèma al moment de l'ocupacion de la catedrala de Montpelhièr, que durèt mai de 3 meses, per totis los vinhairons de Lengadòc. Es dedicat a un sindicalista païsan plan conegut, Jean Ulliet, qu'es tanben mon cosin, qu'es cosin del còr mai que mai. Aquí lo darnièr crostet. Aquò monta coma una mar, de l'espandida del vinhal, de la fonzor del termenal, es la colèra de la mar. D'òmes al quèr rabastinat, un pòble que sarra las dents, d'òmes de solelh e de vents, mar a l'assaut de la ciutat. Lo telefòn s'estrementís entre París e lo Clapàs. Al telefòn s'entendon pas entre Carcassona e París. Que fasètz aquí, estrangièrs, CRS, mas colhonats? en 1907, vertat, fasián donar los cuirassièrs. Tèrra que de sang e de vin, e dins Narbona e dins Besièrs, n'as begut a balar rasièrs, ja coneisses aquò d'aquí. Mès la colèra de la mar, la rason d'un pòble quilhat, sa consciéncia qu'a pujat, qual pòt dire qu'es un azard? E la bandièra de Ferrol per carrièras sus ton cloquièr, catedrala de Montpelhièr, flamba de l'alba al solelh colc. Catedrala, ocupa ton sòl per ton vinhès, e fin del Var, barri de ròc, barri de carn, que sa revòlta a fait simbòl. Copa santa o darnièr badal, remembratz-vos que se fa tard. L'èime retrobat d'un cant clar, pel pòble tot, d'amont aval, se canta, que cante, membratz-vos los de vinha e mar, los pescadors barrant lo pòrt, los del Larzac barrant la mòrt, los qu'an comprés e los de Var. Se canta, que cante, canti pas per ieu. Toti los d'un sol país que se veson pas partits. Qu'es una, que revira la version de Marcel Pagnol. Anem donques, puslèu que Ginestas, a Cucunhan. Mossur l'abat Martin, curat de Cucunhan, èra bon coma lo bon pan. E tot lo monde l'adorava. Tanben, quand quauqu'un recoltava a l'òrt, al camp, quicòm de bon, vite, vite un present a Mossur lo rector. Lo temps dels pòrcs èra una manna. E sa madòna, la Marianna, qu'èra pas graciosa dos còps, en vegent l'omblet, salsissòts, arribar, la parrabastada, bascalava coma la flama. E pasmens, Mossur lo curat, tan carit e tant onorat de sa pichòta tropelada, aviá son ama entaïnada. Cregatz qu'èra pas sens rason. Car lo dimenge a son sermon, plan pauc de fidèls assistavan, e los pus atjats i roncavan. Lo bon curat, la larma a l'uèlh, disiá sovent a son vedèl, òme brusc qu'aviá fait la guèrra: Seriá lo paradís sus tèrra, Cucunhan, se mon escabòt èra un briconet mai devòt. Mès va vesètz, paure Batista, seriá un pecat de far la quista. Avèm pas qu'un borrilh de gents mal fargats, totis en disent lo confessional se cussona. Rats, cidanhas i fan tampona, e las Pascas i filan de lis, sans veire a ginolhs un pèl gris. Ah, grand Diu d'amor e de gràcia, se del naut del cèl sus ma jaça daissas pas davalar ton pietadós regard, tot Cucunhan flambàs alà. Batista brandissiá la tèsta, car teniá sa responsa prèsta. Atanben d'un ton pro grau, lo pauràs beviá coma un trauc. Ça faguèt: Zo, la martingala! Amb la doçor, la morala, vesètz ben, mossur lo curat, qu'avètz pas res, res avançat. Disètz que preferatz faire aimar Nòstre Sénher que de tronar per lo far crénher. Soi pas de vòstre avís. Predicatz sus l'infèrn, fasètz banejar Lucifèr, armat de sa roja faucina qu'enfornèla tant de damnats, e veiretz los còrs putanats qu'a la glèisa viran l'esquina, tremblar de paur, venir fidèls e manhaguets coma d'anhèls. Lo curat, tota la setmana, tambornegèt coma una bana. Cridèt: vironèt son cercle. Nèit e jorn menèt de desaire, juscas qu'agèt trobat l'estèc ensorcelhaire qui deviá far plegar l'escabòt en fièr. Galhèt coma un reginacèl lo dimenge d'après, al cap de son sermon, sens quitar lo talh, lo riton legís, explica l'Evangèli. Pèi, copant cort d'aquel sermon, diguèt: Coma totjorn, aicí, mos cars fraires, vesi pietat que siètz pas gaire. E n'espròvi un grand mal de còr, car justament voliá vos parlar d'un tresòr que sabi al just ont se tròba. Dimenge, mos amics, vos donarai la pròva. Avertissètz tot lo que n'i a, qu'a plena man vengon posar, car i a d'argent e d'òr abonde per acontentar tot lo monde. La novèla agèt pas besonh ni de tambor ni de clairon. A pena lo primièr picava que tot lo pòble galaupava coma las fesas a la sal, s'espremissián los flancs en passant pel portal. Batista lo vedrà cresiá que s'escanava, mès lo còr del curat de bonur tressautava. Tanben, lo moment arribat, en chèra se quilhèt coma una passerada. Mos fraires, çò diguèt d'una votz triomfanta, mos fraires, es dit dins l'Escritura Santa que paures se demofaràn e que riches s'apauriràn, se paures e riches son sords e se paures ausisson. Lo tresòr lo tenèm. De l'uèlh e de la man poiretz veire e poiretz tocar bèlis loïs-d'òr que lusisson quand auretz fenit de prechar. Escotatz-me, sioplèt, dins lo pus grand silenci. E d'abòrd, remerciem la santa Providença, mos fraires, que vòstre curat siague pas mòrt e enterrat. Ai, ai, la setmana passada, pauròts, n'agèri una fretada qu'es per un miracle de Diu se pòdi veire demest los vius. Un catarri, l'ase lo creire, m'aviá copat l'alen. Me creguèri reclat, mon còs freg e sens pols èra recte e estirat, mès mon ama trepava en rève. E qui vos a pas dit que ieu, vòstre riton, ieu, miserable pecador, los uèlhs alandats, me trapèri davant la pòrta d'òr miralhanta del cèl? L'intrada es tota pichoneta. Atendèri un bon quart d'oreta avant de m'asartar a tocar lo martèl. Enfin, piqui. Pam, pam. Lo grand Sant Pèire se presenta e me fa tot risent: Eh, aquò es vos, Martin, e quin bon vent vos mena aicí? De me veire tan plan culit, vos demandi s'èri ravit. Encara d'i pensar, tenètz, m'estavanís. I respondèri radiós: Veniá vos demandar se soi pas tròp curiós, s'avèm aquí cunhat quauquas amas salvadas e s'al paradís son dintradas. Ai pas res a vos refusar, me fa lo pòrtaclau, me prenguent per la man. Dintratz e, s'es vos, ensemble anam veire. E se quilhant sul nas sas lunetas de veire, pren un missal d'òr, lo dobrís, banha lo cap del det per virar fuèlh e ditz: Vejam. Cunhan, Cunhan, garda aicí. Tè, ne soi plan fachat per vos, mossur Martin, mès la paja es encara blanca. Pas una ama de Cunhan. Pas una ama, disètz? Mès vos devètz trompar. Digús, digús, mès pas de creire, santa Diu, tornatz-vos veire. Ah, digús, sant òme, regardatz vos mème se cresètz qu'age d'uèlhs empegats. Ah, mon Diu, soi mòrt, Nòstra Dama, me semblèt dins las camas, dins las carns, sentir una frejola. pas un cocunhament sauvat, e ferit, soi desonorat. E me vesent desesperat e prèst a virar la bossòla, lo sant portalièr me consòla e me diguèt, la larma a l'uèlh: Se vòstras gents son pas al cèl, ò non, se devon faire una pausa a l'espurgatòri, segur. A l'espurgatòri, malur, grand sant que siás tan bonifaci, daissatz-me los veire, de gràcia, que los pòrta un pauc consolar. Volontièrs, mon amic, tenètz, anatz cargar aqueste gròs parelh de sabatas ferradas, car lo camin es pas bon, se manca rectament, i a montadas e davaladas, de revirets a tot moment, e gara a las amorricadas. En l'alenc traparetz un grand portal d'argent claufit de croses mascaradas. Aquò's aquí. Anatz que se fa tard. Adissiatz, tenètz-vos galhard. E caminèri, caminèri, quina batuda. Entravessèri bartasses e rodals. Un fum de colòbras a mos pompilhs s'enfoissetavan en los mossegant a bèl talh. Enfin, a fòrça, lo portal tot crosilhat de dòl a mon uèlh se presenta. Truqui. Bon. Una votz rascanhuda e dolenta: Qu'es aquò, en aquesta ora? Fa. Ieu, lo curat de Cucunhan. De Cucunhan! Riu, rau, la sarralha faguèt un saganh de ferralha. Un ange gigantal m'aparís. De la paur, cresi qu'auriá caput e refaurit un grinhòu. Jamai pus qu'una trista mina, sas alas dins l'escuretina esclairavan coma de fòc. Restavi chut e mut, piquetat coma un blòc. Intratz, me fa en garangant. Tot tremolant, dintrèri e l'ange carruc seguiguèt. El contunhèt d'escrivassar. Cric, crac, crac, crac. Sans dire amic, podètz vos sèire. Son libre èra 10 còps coma lo de Sant Pèire. Finalament, vejam, que venètz demandar? E ditz sec, en s'alçant nanca dins l'escritòri. Per l'ange, volguèt m'excusar, desirariá saber se dins l'espurgatòri quauqua meta de Cucunhan, òme, femna, gojat o filha, seriá pas, per azard, venguda s'excusar d'un vièlh restant de pecaria. Alavetz, graciós, lo ministre, la pluma sus l'aurelha, alandèt lo registre. E passèt. Vièt fulhs, res, tornèt fulhetar, amb un sopir qu'anava l'ama, faguèt: Vesi pas digun de Cucunhan. Badinatz pas, de se, mème dins vòstras flambas me n'atrobatz pas cap, mès ont seràn anats aqueles tròces de desliurats? Eh, sant òme, es juste de creire que los cucunhanencs auràn filat de lis tot drech cap al Sant Paradís. Per vos n'assegurar, vos va cal anar veire. Ne ve, ne venètz, e ve, ai vist al lunh que n'i aviá pas la coa d'un. Alavetz, se gratant l'aurelha, coma s'aviá sentit lo fissor d'una abelha, l'ange ajustèt: Mossur Martí, vesètz qu'es pas besonh de saupre lo latin per comprene lo cas. Laisse lo pur ramòri dirà a son pas al cèl. Dins l'espurgatòri, i a pas de mièg, se fan a vòstre. Ai, mon Diu, soi mòrt. Nòstra Dama, me semblèt dins las carns sentir una freja lama. Es-ti possible, Santa Crotz? Ò, mon bèl ange, quina tos! E patavi en cridant: Ah, los infortunables, s'es anat faire cremar los rables! Mès que devendrai ieu? Jamai Diu non voldrà del patre sant tropèl per l'emparadisar. L'ange, Clotilda, pertocat, reprenguèt, cau pas far tant de bila, nimai pèrdre lo babarat avant de saupre lo fin mot. E, me mostrant dau det, en camin de travèrs, lo pistornejant coma un èrse, ajustèt: Anatz, brave abat, e prenètz garda. Partiguèri, mos cars fraires, coma transportat per los aires. Baste qu'agèsse pas fregat de ma sòla lo caladat, tot grapaus, tot petards e totes òsses en flamba que me venián a mièja camba. S'agèri pas los pès cremats, es gràcia a mos solièrs a doas aigas tachats. Arribèri en galchant, ragent coma un galafre, descarat, pus negre qu'un cafre. Un ange, descarat, pus negre qu'un cafre. Coupe. Tournez-moi, excusez-moi. Caminada, coma fa un tròç de pèl de merluça grilhada, o la bata d'un viòl jol fèr rosenc cachat. E de crits, de gingolaments, amé de glatisses de dents, m'arrèsti gibrat d'espovant. E ben, que fas aquí, vièlh panto? Dintras o dintras pas? Me ditz un grand diablàs banut, fumós, que me brandís en me palpant coma una figa. Ieu, nani, dintri pas dins vòstra botiga, raça de lops e de josius. Aprenètz que parlatz a un amic de Diu. Que venètz donc badar, colhassa, ajustèt en faguent una afrosa grimaça. Soi vengut per curiositat. Véser se, per azard, auriatz pas embarrat quauque cucunhament. Ja tota la coada, e te la tenèm flambuscada. Te getas un còp d'uèlh, veiràs se te mentissi, la corbata. Un diable, comprenètz, vos complimenta pas. E vegèri dins los brasasses vòstres parents aimats alandar los dos braces en me cridant: Mossur Martin. Ò, crèma d'airitós, cossí avèm fait tan missant usatge de nòstra vidassa al vilatge! Ah, s'aviam seguit vòstre avís, tot drech seriam montats cap al sent paradís, e los plors i degotejavan, e las flambas los assecavan, pertocat volguèri dintrar per i portar solaç e per los embraçar. Mès un demon de sa poichina faguèt tres pics a ma peitrina e me cridèt: Ep! Alta-là, contenta-te de regardar! E vegèri Botiòl, sabes, lo renegaire, qu'un jorn descrestianat gausèt batre sa maire, e Felibèrt lo pus gomós, que'n caliá tres cartons per i atrapar lo gos, e la Catarineta que l'an levada, que a l'espital s'es atudada. Vegèri Pascal dal Pegòt, qu'aviá sovent la pola al pòt, sens anar far mercat, s'entene galinièra. Vegèri Madelon, la bèla jardinièra, que se geinava pas per s'anar provesir dins l'òrta de Pau, son vesin. Vegèri lo Pudís, que quand me rescontrava, anant portar al bon Diu la pipa al bèc, crachava, sens se desquitar lo capèl, en m'agachant de revelhèl. E Janòt, l'insolent, còl pus dur qu'una bana, que quand sonavi la campana, disiá dins tot lo carrierat: Anem, i a un porcèl de penjat. Vegèri la Catina, autra gordimanda, e Pascal, e Frigol, fenissi pas la banda, que n'auriá juscas a deman per alisser d'anar dinnar. La petarufa aviá ganhat tot l'auditòri, cadun vesiá l'infèrn dins l'espurgatòri, o son paire, o sa maire, o son fraire, o sa sòr. E per aumentar l'espovanta, un pet de tròç seguit de cranta, clac, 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 sanglacèt tot còr, al mitan dai relaucets qu'i rumavan las filhas, òmes, femnas, gojats e filhas, coma de còps arremassats, cridavan: Ai, mon Diu, serem totes damnats! Profitant d'aquel desaire, lo curat reprenguèt: Vesètz, mos cari fraires, que tot aquò pòt pas durar. Tanben, qui m'escota saurà que, passat uèi, fasèm ruscar. E besonha i aurà car la farda estacar. Aquí lo plan. Deman, diluns, confèssi lo Jèsus. Dimars, los dròlles, tres per un. Dimècres, gojats e gojatas. Serà pro long. Dijòus, las femnas, finas gatas. Començarem matin, amai serem tardièr. Divendres, lo masclús. Dissabte, lo molinièr. N'i aurà pas tròp d'un jorn entièr. Quand l'espiga s'a madurada, mos enfants, cal que siá segada. E quand ages set o pas set, cal escórrer lo vin qu'es dins lo gobelet. Que Dieu mande sa solelhada per que totis poguem assecar la bugada. Respondis al lessiu, n'avèm que s'empòrta lo tròç. Amen. E, coma servit, cadun lavèt sa farda. Desempuèi, Nòstre Sénher garda de tot mal los coquinhanencs, que lavan pas, vivon contents e milanta còps pus uroses dempuèi que son venguts vius. Mès qui nada dins l'òli bon, aquò's Mossur Martin, lo brave bon riton. L'autra nèit, l'uèlh dubèrt, tornamai somiava que, traca-traca, caminava, laugèr, la jòia al front, vèrs las pòrtas del cèl, seguit en procession de son aimat tropèl. E qu'i mancava pas una feda, un anhèl. Bon, e ben, se quauqu'un a quauqua question a pausar, li pòde respondre. Soi a sa disposicion. Se quauqu'un. Fasètz per vos sovenir de tot aquò? E tanben. Es una question de mestièr. Es una question de mestièr. I a de temps, aquò's un programa que ven de luènh, qu'ai fait pro sovent. Enfin, arriba, sabètz, quand apren un tèxte atal, quand aquel per aver besonh de la causa, rapidament, enfin, sabètz, vos que sètz montat aquò sus la plaça. Avètz estudiat, avètz estudiat, l'avètz repetat 100 còps la mèma causa, es una question de mestièr, e apèi, i a tanben lo moment, i a de moments que òm es milhor, d'autres òm es, enfin, aquò es, i a mai que lo mestièr, i a l'estat de gràcia. L'estat de gràcia del moment.